Koj niam, cas tag kis no koj yuav chim luaj na? Leej twg ua cas rau koj na? Cas koj yuav ua lub niag ntsej muag dub nciab li ko? Koj txiv, ua cas ntu no koj yuav coj txawv tag npaum li? Nag hmo ib hmo na, koj yeej ua tsis tau ib qho hauj lwm dab tsi rau kuv li na. Kuv ceg tej los xuas koj ob ceg, ua cas tib tug niag muag li muag luav, zoo nkaus li lub niag lwm ci, yeej tsis tau hauj lwm kiag li. Kuv ceg tej los xuas koj ntau mas koj tseem tsheej niag nrig rau kuv kom kuv txhob thab thab koj thiab no. Tuaj ib ntus no koj mus hauj lwm los lig lig, tsis yog koj mus ntsib koj tej niag poj laib, tej niag poj nrauj poj ntsuam, es koj mus muab tag rau lawv koj thiaj li ua tsis tau hauj lwm rau kuv li puas yog koj txiv? Koj niam, ua cas koj yuav mus xav phem tag npaum rau kuv li? Koj puas paub hais tias kuv tus no na, khwv li khwv, twb tsis muaj sij hawm so kiag li, los pw los twb pw tsis txaus tsis zoo dab ntub kiag li, sab li sab lim li lim xwb na. Es tej nyuag ntawd ua tsis tau rau koj xwb es koj tseem yuav chim tag npaum li ko li. Koj noj tej ntawd tsau plab los? Thaum twg kuv tsis sab lawm yuav ua li cas mam ua pob? Tsis tas li ntawd hnub no kuv qaug qaug zog tas zog, koj twb tsis mus nrhiav tshuaj tsaws qaib los rau kuv noj li na. Tsim nyog koj twb yuav mus nrhiav tshuaj tsaws qaib, mus nrhiav tsib nyuj qus, tsib nab, kab laum kiav tshooj, coj los rhaub tshuaj, coj los rau cawv rau kuv haus, es kom kuv lub zog txiv neej no rov qab tuaj es thiaj li tau hauj lwm na. Thaum kuv hais li ntawd rau koj na, hnub no koj yeej coj txawv txawv na. Kuv hais koj thaum twg mas koj niam hais tim qhov ub qhov no, niam kev ub kev no, niam tim koj niam tsis muaj zog li no. Qhov niam koj tsis muaj zog ntawd ces txawm yog koj mus nrog koj cov niag poj laib niag poj nrauj pw xwb ntag mas, es koj thiaj li tib tug niag qaug zog qaug zis li koj no mas. Koj niam, cas koj nyuam yuav hais cuag li uas koj twb pom kiag ntawm koj lub qhov muag, es koj twb ntes kiag tau ntawm koj sab tes lawm na? Yus hais dab tsi yuav tsum xav zoo zoo mam hais me, yog pom lawm mam li hais twb tsis lig na koj niam na. Yuav li no xwb os, kuv tsis muaj sij hawm yuav nrog koj sib cav sib ceg txog tej nyuag teeb meem uas tsis muaj tseeb li no na. Kuv yuav mus hauj lwm lawm. Ua li los mas, kuv hais koj thaum twg mas koj niam muaj muaj cai li os, txhob cia rau kuv pom na, yog kuv pom mas koj mag kiag ntawd na. Poj niam mas ruam tiag tiag. Qhov yus tsis muaj zog no ces txawm yog yus nrog yus tej hluas nkauj pw tiag, thiaj ua rau yus lub zog no ntaug tag li. Los txog tsev nws tseem thab yus thiab yus tsis sab xwb las. Yog yus tseem nrog nws pw thiab ces yus tej hluas nkauj ces tsis tau hauj lwm li ces hluas nkauj kawg muab yus lawb. Yog nws lam nrhiav tej nyuag tshuaj tsaws qaib lauj, tsib nab roj kub sai, tsib nyuj qus, kab laum kiav tshooj coj los tsau cawv rau yus haus kom yus zog txiv neej mas tuab ntws tuab ntws tuab ntws thiab ces tej zaum nws kuj tau zaum puav thiab, tiam sis mas nws twb tsis niam thab yus li ces yus pw ces yus tso qa tuab ntws tuab ntws xwb, thaum twg yus mus nrog yus tej hluas nkauj ces yus mam li siv yus lub me zog txiv neej xwb tiag. Mus hauj lwm tso, ib pliag no tav su mam li hu rau yus tus me hluas nkauj, coj nws wb mus qhaub lab mus noj mov kom lom zem xauv npo. Hnub no mas hnub ntev tiag tiag li lauj. Ua hauj lwm ib hnub tas tsam no nyuam qhuav tav su xwb. Kuv yuav tau hu rau kuv tus hlub tso, coj nws wb mus noj mov tas lab tag, yus mam rov qab los hauj lwm mas yus thiaj li kaj siab. Tsis yog li ntawd mas ntshe yus lub me siab no ntshe yuav quaj dhawv dhi ib hnub ntshe lub niag siab ces ya luj les rau puag tom yus tus me hlub lawm xwb. Lub niag cev ces lam ua hauj lwm qhov no xwb, yus lub niag siab twb tsis puab cev kiag li lawm. Yog kuv yuav tau hu rau nws tso. Me honey, koj tab tom ua dab tsi os? Koj nyob tsev xwb? Koj nyob xwb no ces kuv khiav khiav los tos koj wb mus noj su ua ke os. Tiag mas, hnub no kuv nyob nco koj li na, yog kuv tsis pom koj ces kuv lub me siab ces quaj dhawv dhi xwb tiag. Ok, koj tsis npaj, koj tsis npaj txhob hais ub hais no, tsis npaj kuv khiav khiav los tos koj, ok? Ok, ua ntawd na, kuv mam ntsib koj ib pliag os. Bye, I love you. Yus tus me hlub mas thiaj li paub yus lub siab pob. Tej niag poj niam tom tsev mas mus txog mas tsuas hnov cem li cem xwb. Yus tus me hluas nkauj mas yus hu kiag thaum twg mas hnov nws lub me suab hais lus mos nyoos qab zib, tsw qab ntxiag xwb mas yus mas sim neej no nplooj siab mas qaug lais rau nws xwb. Yus tus me hluas nkauj mas thiaj li yog yus me nplooj siab, thiaj yog yus lub me neej, zoo siab tshaj plaws. Ok, mus tos nws tso, mus noj mov tas tso mam rov qab los ua hauj lwm. Ua cas koj los qeeb luaj li na? Luag tej twb tos koj tau ib xuab moos no lawm, tam no koj mam los txog ntawm koj los. Thov txim honey, twb yog tsheb coob coob es kuv thiaj li los qeeb zog lawm xwb os, txhob chim chim. Los hauv tsheb no kuv thauj wb mus noj mov, kuv mam coj koj wb mus noj mov qab qab es kom koj zoo siab os. Koj yuav tsum coj kuv mus noj cov lab kim kim uas zaub mov qab qab na, thiaj li tsim nyog kuv nrog koj mus, tsis li ntawd ces nkim kuv lub sij hawm nrog koj mus xwb na. Ua li mas me honey, kuv mam coj koj wb mus noj cov lab uas kim kim uas cov tib neeg muaj nyiaj nplua nuj lawv tuaj noj xwb os. Tib neeg lab nrog dig tom tej ces tsis phim rau kuv tus me honey ntxim ntxim hlub zoo zoo nkauj li ko mus noj, es kuv mam coj mus noj cov kim kim ntawd thiaj li tsim nyog kuv coj koj me honey, ok. Me honey, kuv tau nrog koj ua ke li no mas kuv zoo siab ho kuv lub siab mas kaj lug xwb os. Koj puas paub hais tias kuv nyob tom tsev mas kuv nyob nco koj, pw hmo ntuj mas kuv mas pw npau suav toog pom koj nrog koj ua ke nrog koj hais lus tas li xwb tiag. Tsis tas li ntawd los kuv pais hauj lwm mas kuv nyob nco koj, kuv lub siab ces yeej nyob nrog nraim koj xwb, kuv lub niag cev ces lam nrug koj, lam nyob tom tsev lam mus hauj lwm xwb, koj puas paub li ntawd na? Koj tus ntawm koj na, koj ua ntsuag dag na. Yog koj nco kuv npaum li koj hais na, koj yeej tuaj ntsib kuv txhua txhua hnub thiab koj yeej tuaj nrog kuv pw txhua txhua hmo na, tiam sis koj twb tsis nrog quav ntsej kuv kiag li koj tus ko na. Ua li mas txij no lawm tod kuv mam li tuaj ntsib koj txhua txhua hmo wb thiaj li muaj kev lom zem yom. Koj hais tau koj yuav tsum ua kom tau na. Yog koj ua tsis tau li koj hais ces koj tsis yog txiv neej yawg na. Tsis tas li ntawd, yog koj tsis tuaj ntsib kuv txhua txhua hmo li koj hais ko, ces kuv yuav muab koj lawb ntawm na. Koj na, koj niaj hmo zov koj niag poj niam pog laus tom tsev xwb na koj puas paub? Koj niag pog laus ntawd twb tsis pib kuv tus no na, kuv tus no na zoo nkauj li zoo nkauj na, hluas nraug coob li coob sab nraud na kuv twb tsis khe na. Yog koj tseem tsis ua li koj hais thiab, ces kuv muab koj lawb kiag ntawd na koj paub los? Ok, ua li mas honey, kuv mam ua kiag li ntawd os. I promise, ok. Honey, koj yuav noj dab tsi os? Qhia rau kuv, kuv mam order rau wb noj. Koj twb tsis paub cov zaub mov uas kuv nyiam noj na, ces kuv mam li order kuv. Ua li mas, koj nyiam noj dab tsi no ces koj mam order koj, koj order tau li cas ces kuv noj li ntawd xwb os. Koj es coj kuv tuaj noj tej lub niag lab noj mov me me li no xwb, cov niag zaub mov twb tsis niam qab kiag li. Koj niam tias coj kuv mus noj rau cov lab no loj loj, cov tib neeg nplua nuj mus noj xwb no. Coj kuv tuaj tau tej lub niag zoo li no xwb, nkim kuv lub sij hawm tuaj xwb os. Thov txim honey, hauv peb lub nroog no es lub lab noj mov no twb yog lub loj tshaj plaws thiab yog lub nrov npe tshaj plaws lawm ne. Twb tsis muaj lub loj tshaj no lawm, yog tias muaj mas kuv yeej coj kiag koj mus tiag. Txhob chim os, lwm zaus kuv mam coj koj mus rau nram cov nroog loj loj es muaj lab no ntau, muaj cov lab loj loj no nrov npe pov phov lawm ntawd wb mam li mus noj kiag cov ntawd thiaj li yom. Ua li los mas, lwm zaus no ces koj yuav tsum coj kuv mus na. Yog koj tsis coj kuv mus na, koj txhob hu kuv lawm na. Ua li mas honey, lwm zaus kuv mam li coj koj mus. Mus, wb noj mov tas lawm ces wb mus. Ub, tuag los yuav mus hauj lwm los lig lig tsaus tsaus ntuj li no mas kawg poj niam noog mas kawg sab li lauj. Kav liam tsis khe, poj niam noog yus mam li keb xwb ntag. Koj txiv, koj twb mus hauj lwm los tsev los? Kuv twb ua tau mov siav lawm, los peb noj mov. Los mas, luag sab sab lim lim li os, es koj ua dab tsi noj na? Koj txiv, tsis muaj dab tsi ua, kuv lam muab ib qho nyuag nqaij hau xyaw zaub thiab kib ib qho nyuag nqaij xwb os, es lam noj. Aub yog, cas hmo twg hmo twg los ua tib cov niag zaub qub xwb, es koj tsis txawj ua lwm yam li los? Yog ua tib cov niag zoo nkaus cov niag npua qhauv ko xwb ces koj mam noj koj, kuv sab sab lim lim li kuv yuav mus da dej mus pw os. Koj txiv, txhob hais li ko mas, kav tsij los noj hmo tsuag tsuag tso es koj mam li mus da dej mam mus pw los mas los. Kuv tsis tshaib plab os, kuv tsis noj, kuv yuav tsum mus da dej mus pw os, koj mam noj koj. Yus xav hais tias yus ua qhov zoo los ua cas tau qhov phem xwb, cas yus txoj niag hmoo no yuav mus phem tag npaum li. Me honey, cas zoo nkaus kuv muaj ntsis tshaib plab ne, koj mus ua ib qho mov thiab ib qho zaub rau wb noj yom. Kuv tsis tau khoom na, koj tsis pom kuv maj maj saib kuv daim movie no tab tom haib haib los? Koj tshaib plab koj kuj mus ua koj, tsis tas li ntawd na, tej khoom noj pawg lug ntawm rooj no na, kuj lam noj tej no xwb los pob, tej no los yeej tso plab yam no mas. Ub, Hav Nim, koj cov khoom no mas qab tiag tiag li os. Koj mas yog ib tug poj niam uas txawj yuav khoom noj tshaj plaws li tiag yom. Yuav tau tej co qab qab xwb, kuv noj cov no xwb los kuv tsau plab kawg li los. Tsis zoo li kuv niag pog laus uas nyob tom tsev tsis txawj ua zaub ua mov noj kiag li mas, ua tib co niag zoo nkaus li cov niag qhauv npua xwb mas kuv yeej tsis xav noj kiag li os. Kuv nrog koj noj tej no xwb mas tseem qab tshaj tej zaub tej mov ntawd lawm tiag Hav Nim tiag. Yog li ces kav tsij noj, ua ntsuag hais lus ntau kuv tsis hnov lawv hais lus na. Tsis paub tias luag tseem tab tom saib luag daim movie haib haib no los cas, puas yog tham ub tham no luag tej tsis hnov li na. Hav Nim, kuv yuav tau mus tsev lawm os. Kuv tshuav ib qho hauj lwm es kuv yuav tau mus ua, es kuv muaj sij hawm no ces kuv mam rov qab tuaj saib koj dua na. Kav tsij mus mas txhob hais lus. Ub, tshaib plab tiag tiag li os kuv. Nag hmo kuv niam tsis kam nrog kuv poj niam noj hmo, es yoo ib hmos hnub no yoo ib hnub, xav hais tias mam li tuaj noj tom kuv tus me Hav Nim tsev, nws thiaj li ua zaub ua mov qab na has. Nws tseem tsis kam ua thiab tseem noj tej nyuag khoom noj txom ncauj ua dau ua dig li ntawd xwb mas tsam no mas kuv lub me plab mas quaj cuag mus nkaus dab tsi li. Kav liam lauj, kuv mam li mus yuav McDonald tom kev noj xwb los mas, puas chawj os.